Sa number 9, moratorium sa pag-issue ng special permit para sa mga amusement activities sa mga barangay, ginmando ni Mayor Abby Benitez. Wala anay sang perya kag pabulang sa mga fiesta sa barangay matapos ini ginmando ni Mayor Abby Benitez pending sang pag-review sa mga pagsunundan sa issuance sang special permit para sa kasubong aktibidad. Si Colonel Noel Alinio, officer in charge sa Bacolod City Police Office, ang damlag pa naghingi sang review sa pagpati nga ginagamit ang special permit sa mga promoters ng illegal gambling. Nanindugan naman si Councilor Al Espino nga nakasandig sa ordinansa ang paghatag approval sang konseho sa ginahingi nga special permit sa mga barangay nga nagahiwat sa tradisyonal nga okasyon. Gani handa siya nga pangapinan ini sa konseho. We will ask them to put a moratorium on this. Moratorium. Pero anong ang peryahan ito? Well, we have to define peryahan eh. Eh ang iba ng mga games, I was called by city director nga iba nga games na are actually not, so hindi na peryahan. No? Kung mabutahan ko da ambi baccarat. Mabutahan ko da ambi ano, is that still social game? Is that still allowed sa list sa mga peryahan games nga pwede? So, bali Mayor, so ang hinuon is scrutinize mo ginanay ang mga special permits. Yes. Ako not for anything else. I don't even wala ko yung kasugal, no. I don't gamble. But then again, I have to stand up for the ordinance that is passed under the institution that is the Sangguniang Pag-Luzon. And We have to defend it. Hindi pwede. It has already passed the scrutiny of legal action. There were some members of council nga ano ganito tawag sina? Gin suspend, no? But ginaway ang kaso and naging madinalag-o ng aton ng mga councilors.